وخلق النعمة الكبرى على سيد ولد آدم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد. اتقوا الله حق تقاته. عليكم إلى طاعة الله وإلى طاعة رسوله. ونسأل الله علينا وعليكم من الله إلى جنته. آمين. اللهم آمين. Pertama sekali, jamaah dirahmati Allah, bak malam nyang berbahagia nyoe, lagée biasa, bahwa sigohlom di geutanyoe tamulai sesuatu, mari sama-sama geutanyoe tapanjatkan pujoe syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang alhamdulillah bak malam nyang berbahagia nyoe mantong Allah geubri pada geutanyoe keuseuhatan badan, keuseuhatan mata, alhamdulillah, keuseuhatan mandum-mandum nyang na bak badan geutanyoe, teumasok Allah mantong neubri keuheundak ateueh geutanyoe sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keumudian lheueh nibak nyan, hana tuwoe di geutanyoe mak ayah. Meunyoe jeuet dalam até droeneuh, geutanyoe sama-sama takirimkan seulaweuet deungon rasa cinta nyang mendalam, rasa rindu nyang mendalam. Kareuna hana arti takheun seulaweuet keupada Nabi meunyoe hana diseurtai deungon cinta lam até. Hana arti di geutanyoe sabe-sabe takheun seulaweuet keupada Rasulullah bak lisan meunyoe hana cinta lam até. Meunyoe meunan bak malam nyang berbahagia nyoe, mari sama-sama di geutanyoe bersalawat deungon geutanyoe takheun, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," keupada kekasih teucinta geutanyoe, salah sidroe hamba Allah nyang paleng mulia di dunia dan akhirat. Salah sidroe hamba Allah nyang paleng mulia dan dimuliakan di dunia dan di langét. Mandum malaikat patuh kepada beliau, mandum nabi insya Allah na di dalam bendera beliau. Beliaulah, jamaah dirahmati Allah, Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad. Dan hana tuwoe cit peureulée bagi geutanyoe untuk bersalawat, kirimkan salam sejahtera kepada mandum keluarga Nabi. Karena hana mungkin Nabi jak peudong bendera Allah di muka bumoe nyoe dalam keadaan sendiri. Teutap na sahabat beliau, teutap na keluarga beliau. Maka di geutanyoe juga lah bék tuwoe kepada seluruh sahabat beliau nyan dan seluruh keluarga Nabi. Mudah-mudahan talakée bak Allah, semoga keluarga Nabi, semoga sahabat Nabi, Allah jadikan mereka semua ahli surga dan terhindar dari api neraka. Meunan cit bék tuwoe mak ayah, lheueh hana lé para nabi, lheueh hana lé tabi'in, udeb lah penerus para nabi, yaitu warasatul anbiya, para alim ulama. Meunyoe lagée droeneuh ayah, di daerah Pidie nyoe sangat terkenal sidroe ulama rayeuk jameun. Karena beliaulah nyoe daerah Pidie nyoe menjadi masyhur. Karena beliaulah nyoe daerah Pidie nyoe terkenal. Kon terkenal di Aceh sagai, tapi terkenal di dunia. Berbahagia droeneuh, droeneuh harus bahagia karena sebab dilée na sidroe ulama nyang udeb di daerah nyoe. Gurée daripada Sultan Iskandar Muda, yaitu Teungku Chik di Ribée. Karena beliaulah, alhamdulillah, di geutanyoe khusus di daerah Pidie nyoe 100% Islam. Berkat para alim ulama. Maka mari sama-sama di geutanyoe juga, geutanyoe talakée amphon, ya Allah, neuberilah amphon, ya Allah, kepada mandum ulama kamoe nyang hana lé dan nyang andai mantong na, ya Allah, teungoh sakét, neupeupuléhlah sakét ulama dan gurée kamoe, ya Allah, dan andai hana sakét teungoh sehat, talakée bak Allah, mudah-mudahan ulama geutanyoe banmandum dipanyangkan umu oleh Allah, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam takzim ulôn tuan kepada Teungku Imum Masjid, kemudian BKM Masjid, kemudian Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Teungku Mukim, mandum perangkat gampông, dan salam ulôn tuan nyang leubeh dalam hati lôn tuan kepada droeneuh mandum mak ayah nyang ka hadir dalam majlis nyang mulia nyoe. Pakon lôn kheun nyoe majlis mulia, sabab hana laén ibadah nyang paleng Allah galak keucuali di geutanyoe meusapat nyang lagée nyoe rupa. Dan meusapat di geutanyoe nyoe, geutanyoe beuet. Malam nyoe mak, nyoe geutanyoe kon jak deungoe dakwah, tapi tabeuet. Hai sama cit dakwah ngon beuet. Oleh karena nyan, Rasulullah that cukup that galak jak kalon umat beliau ketika meusapat lagée nyoe rupa di geutanyoe beuet meununtut ileumé. Bahkan geupeugah lé Rasulullah dalam saboh kitab Irsyadul Mukminin, bahwasanya ureuëng geujak beuet, kemudian geujak beuet nyan jak peutamat saboh bab, nyan leubeh mulia daripada ureuëng jak seumayang 1000 rakaat. Ho leubeh mulia, ureuëng geujak beuet walaupun hanya saboh bab tamat kitab, kon kitab, saboh bab sagai. Hai meuseu bab seumayang. Di geutanyoe beuet bak gurée saboh bab seumayang habéh tabaca mandum, nyan leubeh mulia daripada ureuëng seumayang 1000 rakaat. Bahkan Allah mengirimkan utusan para malaikat untuk jaga ureuëng jak beuet. Ata meunyoe ulôn keuneuk peugah bak droeneuh, geutanyoe mandum nyang tapeubuet, meunyoe niet geutanyoe ikhlas karena Allah, mandum jeuet keu ibadah. Nyan lagée contoh mak kan, lôn na péng lam balum. Lôn cok péng nyan lôn jok keu gob, hai lôn jok keu fakir miskin mungkin contoh. Maka nyan disebut ibadah. Na model meuseu contoh geujak sidroe ureuëng bak geutanyoe, "Teungku, ilôn teungku le that tanoh di gampông lôn teungku, neucok saboh untuk peugöt dayah." Nyan juga ibadah. Kadang-kadang ureuëng sumbayang hana pré-pré, sumbayang sunnah duha, sumbayang tahajud, nyan juga disebut ibadah. Kadang-kadang di antara geutanyoe hana pré-pré, hana takheun seulaweuet, hana takheun zikir, sabe-sabe takheun. Lheueh sumbayang la ilaha illallah, kemudian takheun seulaweuet kepada Rasulullah, tiep-tiep uroe takheun, nyan juga ibadah. Tapi na saboh ibadah nyang melebihi dari ibadah nyang laén. Apabila di geutanyoe taamalkan ibadah nyan, cukup that le pahala Allah jok. Melebihi sadaqah, meulebihi puasa sunnah, meulebihi geutanyoe seumayang sunnah. Amalan ibadah nyang lôn maksud nyan meununtut ilmu. Peugah lé Rasulullah, "Innal malaikata ajnihataha li talibil ilmi." Sesungguhnya malaikat, nyan malaikat mak kan, ayah kan, meunyoe ka geujak, jak kalon ureuëng jak beuet, nyan geujak malaikat nyan. Hai nan Nabi nyang peugah. Geujak malaikat nyan, peue peubuet lé malaikat nyan? Ajnihataha. Peue ajnihataha? Dilebarkan sayapnya. Malaikat nyan na sayap. Watée dilebarkan sayapnya, ajnihataha li talibil ilmi ridhan bima yasna. Malaikat senang melihat orang menuntut ilmu. Maka oleh karena nyan meunyoe jeuet malam nyoe neujak keunoe, bék jak deungoe dakwah, tapi jak beuet nyan kan. Geuseuôt lé ureuëng, "Teungku, lôn jak dakwah, lôn jak dakwah, Teungku, kon jak beuet." Jeuet, jeuet cit, hana peue, sama cit. Hakikat jih sama. Cuman beda jih meunoe, kadang-kadang ureuëng deungoe dakwah bagaih woe. Meunyoe deungoe beuet kan preh gurée kheun, wallahu a'lam bissawab, barô woe. Nah, maka neuniatkanlah oleh droeneuh malam nyoe geutanyoe jak beuet. Nyoe mak kan? Ayah, malam nyoe lôn keuneuk lôn cerita bak droeneuh kelebihan mengadakan maulid. Pakon lôn jelaskan lagée nyan, le that ureuëng tanyong, "Teungku, ilôn hana péng, Teungku. Hanjeuet lôn sumbang untuk peugét maulid. Ilôn hana teunaga, Teungku. Hanjeuet lôn bantu panitia jak peudong tenda. Mandum kureueng ateueh lôn, Teungku, cuman lôn jak mantong, lôn jak sagai malam lôn duek deungoe dakwah na meurumpok pahala." Nah, nyan ilée. Insya Allah malam nyoe akan lôn jelaskan pada droeneuh. Droeneuh nyang jak keunoe, apabila ikhlas, insya Allah meurumpok pahala dari Allah. Ha, nanti kita jelaskan. Cuman meunoe, sigohlom lôn jelaskan nyan, lôn keuneuk lôn bri tée bak droeneuh. Nyoe geutanyoe mak, ayah, udeb sang ka bak akhé ju, hana treb lé bumoe nyoe. Takalon-kalon kan, takalon-kalon ureuëng uroe nyoe, leubeh ramé ureuëng jak bak teumpat pasar malam daripada maulid. Ya kan? Leubeh ramé ureuëng jak bak teumpat wisata daripada masjid. Meunyoe ureuëng jameun watée kalon masjid, oh, nyan teumpat seumayang. Inan teumpat lôn seumayang, teumpat lôn seumeubeuet. Ureuëng jameun. Meunyoe uroe nyoe keunan nyan, nyan teumpat lakée mah, teumpat lôn tôk ié. Kadang-kadang ureuëng hana seumayang, tôk ié mantong inan, geujak ju laén. Na nyang model lagée nyan. Na model lagée nyan. Sehingga itanyong lé ngon, "Hai, na tom ajak masjid nyan?" "Na." Hai peugah seumayang, tapi tôk ié sagai. Meunyak lom. Ha? Sehingga peue keujadian, na saboh gampông lôn jak, masjid bantuan pemerintah, meunyoe tapeugét masjid nyan, nyang sang habéh péng 4,5 M. Hana mamayang nyan. Masjid tanyoe na trok na? Nyang masjid nyoe na trok na? Na. Masjid, harga masjid leubeh ubit daripada masjid geutanyoe nyoe, 4,5 M. Ka. Na keujadian aneh lôn alami. Seumayang leuhô lôn jak keunan lôn seumayang. Cukup that leupie masjid nyan, ka lagée lam Kutub Utara nyoe. Payah pakai bajée peue, pakai bajée awak jak salju kan. Ha, kiban teuma AC di ateueh. AC cukup that rayeuk di ateueh, peue AC di ateueh langét nyan. AC rayeuk, itamah lom AC nyang panyang kana. Inan na dua boh, inoe dua boh di ateueh. Pokok jih tanyoe tatamong keunan kan lagée tajak bak Eropa. Cukup that leupie. Ka. Peue keujadian? Lôn seumayang keunan, na sidroe ureuëng nyang azan. Kan lagée biasa, hai watée azan, azan. Azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lagée biasa. Ka. Lheueh azan, Lôn preh lah, mungkin na jamaah-jamaah hai, ramé jamaah, lôn harab meunan. Hai masjid 405, pasti ramé. Ka keuh kamoe preh-preh sajan ngon ureuëng azan. Di ureuëng azan nyan ka biasa meungalami lagée nyan rupa, teunyata lheueh azan qomat langsong. Lheueh qomat, kamoe dua, gobnyan nyang imum, ulôn nyang makmum. Kadang-kadang gobnyan azan, gobnyan makmum, gobnyan azan, gobnyan qomat, gobnyan makmum lom. Gobnyan imam, ya. Masjid hareuga 4,5 M nyang seumayang sidroe sagai. Nyan karab lôn peugah bak gobnyan, "Hai, nyoe ka reuncana, meunyoe lagée nyoe sabe-sabe, tapeubloe mantong masjid." AC tapeubloe. AC cukup that mewah AC di ateueh peudu. AC peue ateueh langét nyan. Tiga pudeb, leupie laju ka lagée tajak bak Eropa. Nyan meunan. Na model lom tajak u masjid, masjid cukup that rayeuk, sang na 10 goe dari masjid nyoe lom. Hana neupeugah teumpat. Seumayang Maghrib. Imum sidroe, ka pasti imum sidroe, makmum lhée droe. Seumayang Maghrib. Meunyoe seumayang suboh, oke lah, tapeugah laju nyoe hana seumayang Maghrib, imum sidroe, makmum lhée, mandum peuet droe. Masjid sang na 10 miliar nyang geujok lé peumeurintah. Lôn keuneuk peugah kon nyan mak. Nyan keuh nyan bahasa Nabi, mungkin droeneuh ka na neudeungoe bahasa Rasulullah, tanda uroe kiamat, yurfa'al ilmu. Allah mengangkat ilmu. Maka, jamaah dirahmati Allah, meunyoe takalon-kalon di dunia nyoe, nyan sang bumoe tanyoe hana teubi. Ya kan? Boh kayée ka mulai gadôh. Watée ka musém ujeuen, kon ujeuen, tu'um. Watée ka musém tu'um, ujeuen. Ka meubalek-balek. Dan na meurasa mak, na boh-boh kayée geutanyoe hana lé? Na meurasa? Boh meuria, na boh meuria nyoe? Mantong na? Sikat. Kamoe buet teuingat that buet-buet jameun jak cok boh meuria nyan. Cukup that le mantong. Inoe hana lé. Nyan di daerah Buloh cukup that terkenal jameun boh rim. Jinoe ka hana lé. Dilée meunyoe ka musém boh rim, abéh mandum teubiet boh rim nyan. Jinoe ka musém boh rim, hana teubiet. Ka mulai gadôh bak kayée, ka mulai gadôh boh kayée, ka mulai gadôh mandum manfaat nyang na di bumoe. Meunyoe meunan, geutanyoe udeb hana treb lé. Peue lom geutamah lom kasus di nanggroe geutanyoe sendiri. Kon balée lôn keuneuk tanyong, droeneuh na meurasa hana aman lé udeb di dunia? Deungon keukacauan nyang na uroe nyoe, aci kalon demo uroe nyoe mak kan? Abéh geudong itot. Abéh ureuëng meuninggai. Ka keuh meunan-meunan laju. Meunyoe ka meunan keujadian di geutanyoe, mantong lalée hana tajak beuet, mantong lalée di geutanyoe di rumoh hana tamita gurée. Nyoe meuseue lagée geutanyoe nyoe, nyoe mandum tanyoe uroe mandum mak kan? Nyoe di geutanyoe mandum nyoe meusapat untuk tadeungoe dakwah, tajak beuet untuk geuduga geutanyoe deungon seujarah Islam. Insya Allah meunyoe meusapat uroe nyoe geutanyoe malam nyoe, kelak kita juga akan disatukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lôn jelaskan bacut mak tanda-tanda uroe kiamat. Yang pertama, peugah lé Rasulullah, "Yusyrabal khamru." Kamu akan melihat tanda uroe kiamat, salah saboh jih adalah akan terlihat transparan orang minum khamar. Jinoe di Aceh mungkin hana, tapi meuseu droeneuh jak keudeh u Jawa, nyan meuriti mandum minuman khamar. Nyan jeuet peusan lom lé geutanyoe. Hana payah tapeusan, hana payah tabloe som-som droe geutanyoe, jeuet tabloe langsong. Nyang keudua geupeugah lé Rasulullah, meunyoe ka trok nyoe tanda kiamat, nyoe tanda nyoe, maka hana treb lé kiamat. Peue nyan? Yaitu al-fitan, fitnah. Jinoe hana lé tabedakan pat nyang beutôi, pat nyang salah. Nyoe meunyoe, nyoe contoh. Lôn jak keunoe, droen hana turi. Lôn pakai peci, lôn pakai bajée lagée nyang rupa. Lôn pakai ija krong. Nyan droen pasti tapeugah, "Oh, ka trok teungku." Padahai droen hana turi lôn. Ka meunan lé. Dan dah harôh teupeue uroe nyoe pancuri hana lé pakai topeng nyang trok muka nyan. Jinoe pancuri ka pakai peci teungku. Peci, surban saboh, bajée lagée nyoe. Ija krong bék tuwoe, geujak seumayang Jumat poh 10. Di ureuëng seumayang Jumat poh 12 lewat, gobnyan poh 10 jak. Bak teungoh jalan geuhôi lé ureuëng ngon gobnyan, "Hai, ho jak, Bang?" "Lôn seumayang Jumat poh 10." "Oh, bagah that, Bang." "Nyoe seumayang duha lé dia." Hana teupeue nyang pancuri. Ka itamong pancuri nyan lam masjid, pane na seumayang duha pura-pura toe bak celeng kunci. Nyang kunci ka siap nyang teuboh. Kan na CCTV. Oh, mahai that droe seumayang Jumat leubeh awai jak daripada kamoe. Peubuet na bagah that seumayang duha ju. Nyan seumayang duha dua rakaat toe bak celeng nyang paleng rayeuk. Kunci keunan. Ka. Beudôh lom seumayang duha dua rakaat lom, ka agak toe ngon celeng. Mam pane laju, meunyoe ka rukuk kan ka mulai neutôk teubiet kunci, ya. Nyan keuneuk lagée rupa, na di Aceh Raya kasus. Pakai peci. Pancuri celeng jinoe pakai peci, pakai surban, ya, surban, pakai bajée. Kamoe kan na grup, hai grup keumasjidan. Geukirémlah saboh video, ternyata cukup hayeue pancuri, geusurban inoe ka pakai. Nyan mah. Nyang lôn keuneuk peugah kan nyan jinoe takalon uroe nyoe tapeubeutôi saboh hai salah. Tapeusalah saboh hai ka beutôi. Mak kan? Mak. Andai bunoe panitia hana neupeugah lôn nyoe Teungku Habibie, lôn jak keunoe, lôn pakai peci lôn nyoe, lôn pakai surban, nyang ka pasti droeneuh kheun lôn, "Hei Teungku, Teungku Malém ka trok." Padahai turi hana lé. Maka uroe nyoe geutanyoe di Aceh jinoe ka model lagée nyan rupa. Hana tateupeue lé pat nyang beutôi, pat nyang salah. Nyoe kheueh nyang disebut oleh Nabi dengan al-fitan atau fitnah. Kiban geupeugah lé Rasulullah fitnah nyan, "Yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran." Fitnah nyan adalah ketika umat lôn bak watée suboh beriman kepada Allah, watée karoh, watée lheueh asa, ka kafé kepada Allah. Suboh beriman, asarnya menjadi kafir. Nyang geupeugah lé Rasulullah. Au yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Nyan singoh ci kalon peugah lé Rasulullah. Nyan singoh umat lôn. Watée seupôt beriman kepada Allah, watée suboh kafir. Ka ilée lôn keuneuk tanyong, nyang model lagée nyan ka na? Ka na. Nyan lagée geutanyoe kadang seumayang, kadang hana. Pajan taseumayang? Watée ka na masalah, baru seumayang tajak meuseujid. Hai peue na masalah, meuseu contoh masalah nyoe peue, rumoh tangga péng hana. Hah? Tamita keureuja hana meurumpok, nyan sabe tajak meuseujid. Nyan doa teukeudi, "Ya Allah, pajan na péng keu lôn bacut." Watée ka geujok lé Allah meuseu péng, geujok lé Allah rezeki, hana lé tajak meuseujid. Maka nyang keu nyan sifeuet manusia nyang geusebut lé Rasulullah, "Yusbihu mu'minan wa yumsi kafi." Nyan singoh umat lôn watée suboh seumayang, watée asa hana seumayang. Maka nyang keu nyan tanda uroe kiamat hana treb lé. Maka peusan lôn mak ayah, "Badiru bil a'mal." Nyan peusan Nabi. Andai droeneuh mandum ka neukalon tanda kiamat, bék tuwoe, badiru bil a'mal. Beramal terus, beramal terus. Meunyoe droeneuh ka istiqamah ngon puasa Senin Kamis, puasa Senin Kamis. Meunyoe droeneuh ka istiqamah ngon seumayang tahajud, puasa, seumayang tahajud. Meunyoe droeneuh ka istiqamah ngon sembahyang duha, sembahyang duha sabe-sabe. Sebab hana treb lé akan terjadi kiamat. Ka kan? Ka, meunyoe meunan, nyoe ka jroh that droeneuh ka sama-sama inoe mandum, ayah blah deh, mak blah inoe. Nyan ka sama-sama inoe mandum. Nyoe talakée doa bak Allah, "Ya Allah, apabila kamoe bak malam nyoe, meugumpôilah kamoe malam nyoe, ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad neutulông, ya Allah, singoh bak uroe kiamat, neupeugumpôilah kamoe lom, ya Allah, lagée nyang rupa bersatu dalam majlis Rasulullah. Amin, amin, Allahumma amin. Ka. Nyang keudua, akan lôn tuan sampaikan pahala peugét maulud. Nyoe lôn sampaikan agar droeneuh mandum seumangat peugét maulud. Kon seukeudar seremonial. Di panitia ka hék peugét lagée nyan, neupeudong panggong, teususon kursi, droeneuh mandum kana pahala. Meunan cit mak-mak dari rumoh, nyang kadang teuh watée jak keunoe geutelepon lé ngon, "Hai, keunoe kajak. Nyoe na filem terbaru." Lôn jaweueb, "Oh, bék, lôn jak maulud." Meunan cit aneuk muda geutanyoe geujak maulud, telepon lé ngon, "Hai, keunoe kajak. Tanyoe tajok kupi sama-sama." "Oh, bék, lôn keuneuk jak maulud." Nyan insya Allah nyang lagée nyan rupa na pahala. Lôn cerita teuk pahala keupada droeneuh mandum agar geutanyoe peugét maulud seumangat. Ka? Lôn mulai dari cerita nyang pertama, cerita ureuëng phon nyang peugét maulud. Ka. Sigohlom lôn jelaskan, lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, mungkin na jawaban. Soe nyang peugét maulud phon di dunia nyoe lheueh hana lé Nabi? Atau watée masa na Nabi? Ka. Mak, soe nyang phon that peugét maulud? Na ureuëng tanyong bak lôn tuan, "Teungku, nyang peugét maulud phon soe? Ulama dari pat? Atau syekh dari pane nyang peugét maulud phon?" Dan na tadeungoe, na tadeungoe, soe nyang peugét maulud phon? Hana. Lôn bri jawaban. Nyang peugét maulud phon di dunia nyoe adalah Abu Lahab laknatullah alaih. Nah, turi Abu Lahab. Hana turi. Oh, ka habéh hana turi Abu Lahab tu. Hana. Hana turi ka, mama. Abu Lahab. Hai nyang sabe-sabe tabaca ayat, sabe-sabe tadeungoe ayat baca lé imum. Tabbat yada Abi Lahabiw wa tab. Soe nyang peugét maulud phon, mak? Abu Lahab, gelar Abu Lahab radhiyallahu anhu, karamallahu wajhah atau laknatullah alaih? Laknatullah alaih. Nyan ka paloe geutôk lé droe ureuëng, nyan ka sesat buat bibi. Ya, peurunoe kamoe peugét maulud phon Abu Lahab. Jadi kan, na ureuëng tanyong bak lôn, "Jih, pakon meunan goh bibi, pakon Abu Lahab peugét? Meudeh kan Ali nyoe meunan, nyoe hana." Abu Lahab laknatullah alaih. Hai kan turi Abu Lahab mak kan? Turi kan? Hai Abu Lahab. Abu Lahab nyan paman Nabi. Ureuëng nyang paling, paling, paling hana galak keu Nabi Muhammad nyan Abu Lahab. Ukuran meuseue jak Nabi Muhammad likot Abu Lahab, nyan sabe keudong teunak lé Rasulullah oleh Abu Lahab. Nyoe contoh lé, contoh nyoe, contoh paling brok sifeuet Abu Lahab kepada Rasulullah. Jadi ketika Nabi ban trok dari Isra Mi'raj, Nabi kan hai kafir Quraisy. Hai ban trok dari Isra Mi'raj, ka selesai. Ketika ka lheueh Nabi menjalankan Isra Mi'raj, Nabi masa nyan geupeurunoe lé Jibril sembahyang. Ka. Ban trok lah Rasulullah bumoe, Nabi pakat awak-awak kafir Quraisy. Meunoe bahasa Nabi, "Ya ma'syara Quraisy, wahai ureuëng-ureuëng Quraisy, keunoe lé siat banmandum, lôn na beurita hayeue." Geujak awak kafir Quraisy. Hai lôn keuneuk rubri contoh nyoe cukup, lakée meu'ah, cukup that paléh Abu Lahab nyan. Geujak mandum jak deungoe, "Hai si Muhammad dikalon ni, nyan na beurita-beurita hayeue." Tajak, jak mandum. Nabi di ateueh gunong, agak-agak ék bacut gunong, mandum kafir Quraisy miyueb. Geuseuôt lé salah sidroe ureuëng kafir nyan, "Hai Muhammad, peue beurita? Cerita laju." Jeuet lôn cerita, wahai mandum-mandum syedara lôn nyang Quraisy, bahwa lôn tuan nyoe ban woe dari Isra Mi'raj. Lôn jak dari Masjidil Haram keudeh Masjidil Aqsa, lheueh Masjidil Aqsa lôn ék u langét keuphon, keudua, keulhèe, keupeuet, keulimong. Cerita Nabi mandum lôn tamong lam neuraka, lheueh nyan lôn tamong lam syeuruga, lôn meurumpok deungon Nabi Adam, Nabi Isa. Keubeutulan lam keulompok nyan na Abu Lahab. Peue peugah lé Abu Lahab, "Hei, Muhammad, boleh, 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 Muhammad, bèk lanjut, bèk lanjut ilèe." Aci neuulang sigoe teuk, peue droen cerita bunoe. Oh, bunoe, bunoe. Wahai paman lôn, keutika lôn ban-ban nyoe Allah neubri ateueh lôn keistimewaan, lôn jak Isra Mi'raj dari Masjidil Haram keudeh Masjidil Aqsa, lheueh nyan lôn ék u ateueh meurumpok ngon Nabi Adam, mandum-mandum cerita. Oh, jaweueb lé Abu Lahab, "Bèk peungeut kamoe Muhammad. Pane na ék jeuet man Masjidil Haram, Masjidil Aqsa lam saboh malam, hana mungken. Hana mungken Muhammad, kamoe lagèe." Hai, cit ka meunan Abu Lahab. Peugah lé Nabi Muhammad. Hana mungken, hai Muhammad, meuseu meunoe mantong contoh nyan, nyan mulai, ka mulai paléh nyan Abu Lahab. Itu bit bahasa lisan Abu Lahab ikheun, "Tabban ta Muhammad. Mampus kau Muhammad," nyan bahasa nyoe. Nyan lisan Abu Lahab keu Rasulullah. Meunyoe bahasa ureueng Aceh nyan paléh kah Muhammad, nyan meunan, nyan bahasa Abu Lahab. Hana patéh kamoe, hai Muhammad, kah ka ék inoe langét, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, keudeh, hana patéh. Meunan mantong aju. Aci neubeuôt akidah ulôn droen, hai Muhammad, aci beuôt siat. Untuk peue, hai Abu? Neupeuék siat. Ka keuh peuék Rasulullah, peuék aki beulah ulôn. Ka Muhammad. Ka Abu. Ablah wi peuék lom. Oh, hanjeuet Abu. Amu hanjeuet teupeu cerita panyang-panyang. Sayang that Nabi Muhammad beutanyaan. Andai dah ada nyoe, padahai dah ada. Habéh Abu Lahab kan. Ya kan? Oh, cukup that paléh Abu Lahab. Ka. Nyan salah saboh contoh Abu Lahab mulai dari udép trok maté hana beriman kepada Rasulullah. Cuma pertanyaan jih, pakon lôn jaweueb ureueng nyang phon peugöt Maulud Abu Lahab? Nya, nyoe tacerita bacut. Hadis riwayat Imam Bukhari. Ka, neuingat. Hadis riwayat Imam Bukhari, bèk enteuk lé ceuramah nyoe geujak ureueng hana upatéh nyan bahasa hadis nyan. Oh, nyan bahaya. Ata lawét nyoe ureueng kan, jak tanyong pat hadis, peue hadis beutôi. Na cit model hadis hana beutôi. Nyang payah peugah nyan hadis riwayat Imam Bukhari. Ka, meunoe cerita. Na salah sidroe paman Abu Lahab, Abbas bin Abdul Muttalib. Turi, Abbas bin Abdul Muttalib. Lôn jelaskan bacut-bacut, lôn jelaskan bacut-bacut. Turi, Abu Lahab kan turi kan? Kalau teupeu Abu Lahab soe kan? Soe Abu Lahab? Paman Nabi nyang dari mulai udép trok maté hana beriman kepada Rasulullah. Ah, jinoe lôn tanyong, Abbas bin Abdul Muttalib, na teudeungoe? Nyan tabahas sejarah bacut. Sejarah nan sidroe sahabat, Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas nyan na aneuk, namanya Abdullah bin Ab atau Ibnu Ab, turi, turi ma? Turi, alhamdulillah, nyang hana turi. Payah neupeugah, Teungku, kamoe hana turi, neujelaskan laju ubé galak droeneuh. Meunan. Lôn jelaskan. Ibnu Abbas nyoe sahabat Nabi cit, tapi karab ninggai Nabi udép. Dan ahli tafsir, ahli hadis. Ayah beliau Abbas bin Abdul Muttalib. Ka. Bak saboh malam, Abu Lahab ka maté. Abu Lahab meunalé, ka meuninggai. Menurut riwayat, Abu Lahab meuninggai beudôh peunyakét nyoe, peunyakét peue nyang luka-luka ateueh kulét nyan. Meunyoe bahasa geutanyoe idéh, kudis nyan, kudis peue, inoe peue kheun? Ha? Kudis nyan. Ha, meunan. Dalam saboh riwayat, Abu Lahab maté kon karena muprang, tapi karena iteubiet peunyakét nyan. Lam saboh riwayat. Lam saboh riwayat nyang laén, memang maté, ya, lagée biasa maté jih. Nah, ketika Abu Lahab ka maté, ka itamong lam kubu, meurumpoklah Abbas bin Abdul Muttalib dengan Abu Lahab lam lumpoe Abbas. Abbas bin Abdul Muttalib lumpoe, meurumpok ngon Abu Lahab lam kubu. Ka mak, neudeungoe beugöt-göt. Ka. Dalam lumpoe nyan, tanyong lé Abbas bin Abdul Muttalib, "Ya Lahab," nyoe kalimat Abbas, Abbas bin Abdul Muttalib. "Madza laqita?" Meunyoe basa Arab meunoe, "Hai Lahab, nyan kah hai Lahab seulama lam kubu, peue ka meurumpok Lahab?" Nyan basa Arab. Nyan ka pasti azeub meurumpok, ka meunan Lahab. Karena kamoe yakin hai Lahab kah watée udeb hana ka patéh keu Rasulullah. Sabe-sabe mengganggu Rasulullah. Nyan pasti lam kubu meurumpok azeub dari Allah, beutôi? Meunalah bahasa Abbas bin Abdul Muttalib. Kah, ka mat? Geujaweueb lé Abu Lahab. Peue jaweueb lé Abu Lahab? "Lam alqa ba'dakum ghaira anni suqitu fi hadhihi bi ataqati Suwaibah." Nyan jawaban Abu Lahab. Ma, neudeungoe nyoe jawaban Abu Lahab. Nyoe jawaban nyang paling unik dan nyang paling ajaib. "Lam alqa ba'dakum ghaira anni." Meunyoe basa geutanyoe beutôi, seulama lam kubu lôn diazeub lé Allah, lôn dihukumi oleh malaikat, tieb-tieb uroe lôn tuboh lôn hanco, geusiksa oleh malaikat, geuhuköm lé malaikat. "Ghaira anni," peugah lé Abu Lahab, keucuali uroe nyoe. Nyang uroe nyoe meunurot Imam Nawawi geupeugah uroe nyan maksud nyan uroe Senin. Nyan teukeujot Abbas bin Abdul Muttalib meunyoe basa dia meunoe, "Hai Lahab, kamoe teupeue hai Lahab kah sabe-sabe keunong siksa lam kubu. Pakon meurumpok ya uroe nyoe rupa uroe Senin hana siksa?" Nyan, peue amai hai Lahab kah peubuet seuhingga bak uroe nyoe hana geusiksa lé Allah. Nyan Abu Lahab. Sehingga geujaweueb lé Abu Lahab, "Bi ataqati Suwaibah." Na ka teupeue pakon lôn uroe nyoe geupeuubeuet azeub lé Allah? Lôn uroe Senin, uroe Selasa keunong azeub, uroe Rabu keunong azeub, uroe Hameh, uroe Jumat, uroe Sabtu, uroe Minggu. Uroe Senin hana keunong azeub, nyang pih kureueng azeub. Na ka teupeue hai Lahab, na ka teupeue hai Abbas, pakon lôn uroe nyoe geupeukureueng lé Allah azeub? Jaweueb lé Abu Lahab, "Ghaira anni suqitu," lôn geujok lé Allah saboh nikmat. Nikmat nyan adalah ié nyang geuteubiet dari jaroe Abu Lahab lam kubu. Dalam kubu. Ha, meunoe ma. Nyoe uroe peue? Uroe Minggu. Nyoe uroe Sabtu. Berarti uroe Senin ukeue. Lusa, nyan ka jadwal Abu Lahab. Jak pip-pip jaroe. Nyan ka teubiet ié. Ha. Abu Lahab lam kubu na nyoe. Teubiet ié nyoe. Nyan Allah jok khusus untuk Abu Lahab. Ha, lagèe nyoe. Dalam riwayat nyang laén, geuteubiet ié inoe, inoe teubiet ié. Ha, inoe sinoe, inoe sinoe ya. Teubiet ié deh. Lagèe nyoe ijép. Ijép lé Abu Lahab dalam kubu. Nyan ka hireuen Abbas bin Abdul Muttalib. Pakon Abu Lahab nyang kafé meunan geujok lé Allah? Nyoe pasti na amalan nyang aneh. Pasti na amalan nyang khusus. Maka geujaweueblah lé Abu Lahab, "Na ka teupeue pakon lôn uroe Senin lagèe nyoe Allah geujok?" "Bi ataqati Suwaibah, karena masa lôn udeb jameun, na lôn merdekakan budak lôn bernama Suwaibah Al-Aslami." Nyan soe Nabi, mak? Soe Nabi Suwaibah nyan? Ya, turi Suwaibah Al-Aslamiyah. Peureulèe lôn tanyong bak adék-adék lôn nyang na jak beuet. Padub droe mak Nabi? Mak kandong ka pasti sidroe, wayue pane na dua teuma. Mak kandong Nabi sidroe, ka meunan lôn? Ka. Padub droe mak susu Nabi? Nyoe jinoe lôn tanyong lé. Nyang aneuk muda. Padub droe mak susu Nabi? Ya? Oke, jawaban jih, mak susu Nabi na dua. Yang pertama, Halimatu Sa'diyah. Yang kedua, Suwaibah Al-Aslamiyah. Ulang, ulang, ulang. Pokok jih bèk tuwoe nyoe sejarah. Meunyoe droen cinta kepada Nabi, hana muphom sejarah Nabi, bèk lakèe bak Nabi deungon tamong lam syeuruga, han geujok lé Rasulullah. Nyan cinta pura-pura nyan. Watèe ureueng tanyong na cinta keu Nabi, lôn cinta. mak Nabi na soe nan? Hana. Nyang peurtama, mak susu Nabi, Suwaibah. Nyang keudua, Halimatu. Nyang keutiga? Nyang keutiga apa? Lôn sabe lôn tanyong bak jamaah. Dua, lôn pertanyaan lôn, ingat bahwa pertanyaan lôn mak susu Nabi, meunyoe mak kandong tetap sidroe wa. Mak susu Nabi na lhèe droe. Nyang pertama ka lôn sebut nyoe, Suwaibah Al-Aslamiyah, kemudian Halimatus Sa'diyah, kemudian ketiga mamaknya sendiri. Memang Nabi ndak pernah susu dengan mamaknya? Pernah. Cuman karena budaya dulu, orang-orang baik harus diasingkan, maka diasingkan oleh kakek beliau, menujulah keudeh bak Bani Sa'ad. Maka lhèe droe mak susu Nabi. Beda sejarah kan? Ada tiga. Ya, sudah. Ketika pertanyaan jih meunoe, pakon Abu Lahab memerdekakan budak Suwaibah Al-Aslamiyah nyang dudoe singoh jeuet keu mak susu Nabi? Pakon? Sabab jih pakon? Ketika lôn baca hadis nyoe, hana keterangan lam hadis nyan, payah lôn buka kitab. Lôn buka kitab. Salah saboh kitab jih Al-Hawi lil Fatawi, karya Imam As-Suyuti. Kemudian na salah sidroe ahli hadis bernama Al-Hafidh Abdurrahman Ad-Dibai. Lôn susun ilèe. Lôn susun nyang ureueng nyang akan lôn sampaikan peue peugah lé ulama nyoe. Ka. Kemudian termasuk Imam Ibnu Katsir dalam kitab Al-Quranul Azim. Meunoe. Nyoe Suwaibah Al-Aslamiyah. Abu Lahab geujak bak Suwaibah Aslamiyah, geupeugah lé Abu Lahab, "Hai Suwaibah, mulai uroe nyoe, hai Suwaibah, kah kon budak lôn lé, ka beurangkat ubé galak kah, nyoe péng, beurangkat, silakan." Cukup that bahagia Suwaibah masa nyan. "Terima kasih, wahai tuan. Lôn kon budak lé, lôn ka merdeka." Pertanyaan jih, pakon Abu Lahab memerdekakan budak Suwaibah? Kata Imam Abdurrahman Ad-Dibai, kata Imam Ibnu Katsir, kata Imam As-Suyuti, kata Imam An-Nawawi, kata Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, dimerdekakan budak Suwaibah oleh Abu Lahab karena Abu Lahab senang lahir Nabi Muhammad. Geutanyoe modal seunang mantong lahé Muhammad, Nabi geutanyoe, geujok pahala lé Allah. Peue lom tapeugöt moled lagèe nyoe, Teungku. Hai seunang. Masalah jih, Abu Lahab geujok nikmat laén lagèe nyan. Abu Lahab ho tapeugah ju meunan, ureueng nyang kon beriman kepada Nabi. Cukup that hayeue Allah nyan. Na meurasa droeneuh, Allah cukup that hayeue. Pakon? Soe mantong nyang patéh atau soe mantong nyang berkasih sayang kepada Muhammad, peu kheueh ureueng buta, peu kheueh ureueng kafé, peu kheueh ureueng Konghucu, tetap Allah kasih nikmat. Apa kata Imam Ad-Dibai? Kalaulah Abu Lahab saja yang tidak beriman kepada Rasulullah dalam kubur Allah kasih nikmat, apalagi kita orang yang beriman kepada Rasulullah. Ya, maka oleh karena nyan mak, nyoe uroe peue uroe Sabtu, andai singoh geutanyoe meuninggai, bak uroe Sabtu nyan Allah ka neupeukureueng azeb geutanyoe. Sabab di geutanyoe di gampông sabe peugöt mau, nyan meunan maksud lôn tuan. Ya kan? Geutôi lé sidroe ureueng walaupun hana seumayang, Bu. Walaupun hana seumayang. Memang that, Bu, teutap hana mangat ureueng hana seumayang. Teutap hana mangat. Ya kan? Bèk neukira lagèe nyoe kan na surah, na gurèe peugah. Na cerita jameun peugah lé gurèe, sidroe ureueng inong peuzina, seumayang hana. Kemudian watèe maté, meurumpok asèe, kan? Meurumpok asèe, geujok dah ié bak asèe nyan tamong syeuruga. Geutôi lé sidroe ureueng, "Ilôn sang meunan, meunan cit, Teungku, watèe maté tu." "Man kiban cit, hana seumayang?" "Hana, Teungku." "Man kiban cit?" "Lôn mita asèe tu." Lôn jaweueb, "Man meunyoe meurumpok asèe, meunyoe hana kiban?" Itu namanya rahmat Allah. Hanjeuet tapeugah, "Ya Allah, neupeutrôn rahmat, ya Allah, neupeutamong lam syeuruga." Nyan hak Allah, Teungku. Ada lagèe nyoe rupa, Ulama na cit lam nuraka, peuzina na cit lam, nyan Allah nyang po keuheundak. Ka, meunyoe meunan mak, meunyoe meunan ayah, Abu Lahab nyang hantom peugöt maulid, nyang hantom peugöt lagèe nyan rupa, peugöt tenda, undang ceuramah, karena seunang lahé Nabi Muhammad, seunang, mudah seunang sagai. Allah kasih nikmat setiap ujung jari Abu Lahab, keluarlah air yang memberi kepada dirinya kenikmatan dalam kubur. Apalagi kita umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Syafaat Nabi juga berlaku bagi mereka yang tak beriman. Apalagi kita yang beriman. Satu. Boleh, sebelum tamulai nyang laén, mungkin kan? Ha, nyoe mungkin nyoe na 30 minit teuk lôn peugah haba. Lheueh nyoe na tanya jawab. Nyang meunan Teungku panitia? Ha, cuman lôn peugah Teungku panitia meunoe meunyoe jeuet kan? Neusebarkan peue na keurtah-keurtah nyan atau mungkin bak droe na keurtah tuléh laju. Ha, neukirém keunoe tu. Ha, na keurtah? Ha. Pakon na tanya jawab Teungku lam dakwah, lôn rasa kan jinoe ka mangat lagèe nyan Teungku. Sabab bunoe, droeneuh meunyoe na masalah, insya Allah taselesaikan malam nyoe, ka meunan? Nyang bèk curhat sagai. Karena na model ureueng, ketika lôn baca cukup that panyang, lôn kira pertanyaan, curhat masalah Pak Geuchik. Ilôn ka malèe lôn baca, karena hana jaweueb lé. Asoe curhatan nyan Teungku kamoe hana galak Pak Geuchik, meunyoe jeuet neugantoe meunan-meunan laju. Apa? Bèk curhat, beh. Dan bèk boh nan, meunyoe jeuet tuléh mantong, Teungku, apa hukumnya nikah tiga? Ha, misalnya, Teungku. Kan jeuet meunan, ah? Ka deungon ka mak kan? Alhamdulillah, kita diciptakan oleh Allah sebagai umat Nabi Muhammad. Watèe buet-buet jameun sigohlom lahé, na talakèe bak Allah jak umat Muhammad? Hana. Watèe geutanyoe lam pruet mak geutanyoe, atau sigohlom geutanyoe hadir lam pruet mak geutanyoe, kan hana talakèe bak Allah, "Ya Allah, neupeujeuet that umat Nabi Muhammad keu kamoe nyoe, ya Allah." Hana kan? Tapi Allah menghendaki kita menjadi umat Nabi Muhammad. Oh, cukup that rayeuk umat Nabi Muhammad. Apa kata Rasulullah? "Nahnul akhirunal awwaluna yaumal qiyamah." Dipeugah lé Rasulullah. Apa kata Nabi? "Walaupun kami generasi terakhir, saya Nabi terakhir, umat saya umat terakhir, al-awwaluna yaumal qiyamah, tapi kamilah esok yang lebih dahulu masuk. Alhamdulillah, karena Nabi Muhammad. Apa kata Rasulullah? "U'titu arba'an lam yu'tahunna ahadun minal anbiya'i qabli." Aku diberi oleh Allah peuet boh kelebihan, nyang peuet boh nyoe hana Allah jok bak nabi laén, hana Allah jok bak rasul laén, khusus untuk lôn. Salah saboh kelebihan nyang Allah jok kepada Nabi Muhammad, "U'titu syafa'ah." Aku diberi syafaat oleh Allah. Ngon syafaat nyan lah, insya Allah, geutanyoe singoh meurumpok bantuan bacut dari Nabi Muhammad. Ka, lôn cerita. Kelebihan peugöt maulud. Mak nan turi Nabi Adam turi kan? Nabi Adam alaihi salam. Tho Nabi Adam nyan, ya ka teuntèe dari tamaklum lah. Nabi Adam nyan nabi yang pertama, manusia yang pertama, ayah yang pertama. Tho Nabi Adam alaihi salam. Ka. Dipat udép Nabi Adam jameun? Dalam surga. Pertanyaan jih, pakon Nabi Adam hana di dalam surga, dudoe ka Allah peutrôn Nabi Adam keunoe bumoe? Pakon? Karena sebab pajoh boh khuldi. Mak, ayah, Nabi Adam Allah peutrôn dari surga keunoe bumoe karena saboh dosa. Peue dosa? Pajoh boh khuldi. Lôn ulang, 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 ulang. Nabi Adam Allah peutrôn dari surga keunoe bumoe karena saboh, pajoh boh khuldi. Geutanyoe nyang le dosa keuneuk tamong lam surga, ék na tamong lakée? Ya? Nabi Adam Allah peutron dari syurga karena sabab geutanyoe le desya keuneuk tamong lam syurga, na tamong lagèe. Hana sang, hana mungken tamong lam syurga. Sang kamoe desya na meuseureubèe ya. Leubeh lom. Han mungken. Tapi karena rahmat Allah, nyan cerita rahmat tu panjang lom tu. Lôn keuneuk cerita tentang Nabi Adam. Lheueh geupajoh Nabi Adam boh khuldi, Allah katakan waktu itu, "Hai Adam, turun ke bumi. Dari dulu aku telah berkata, 'Wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin.' Hai Adam, selama kau dalam surga, kau makan seenakmu, Adam. Kau minum seenakmu, Adam. Kau gunakan fasilitas surga seenakmu, Adam. Wala taqraba hadhihi syajarah. Pesanku, hai Adam, jangan kau makan buah ini. Kalau kau makan, fatakuna minadh dhalimin, kamu termasuk orang yang zalim." Man pula arti, ternyata datang Siti Hawa. Kata Siti Hawa, "Hai suamiku, makan ajalah sikit aja." Maka keuh kiban tapeugah teuma Nabi Adam ka cinta that keu ureueng inong. Ya, ureueng inong gobnyan, ureueng inong laén, ureueng inong laén pane na lom ureueng nyang kana kan? Sidroe ureueng inong tu. Maka geupajoh lah boh khuldi. Saat itulah turun Nabi Adam ke surga. Nyang jeuet keu masalah ayah na teupeu ayah. Watèe ka trok keunoe di bumoe, Nabi Adam gohlom jeuet pajoh bu keudroe. Hai meunyoe lam syurga kan tinggai lakèe mantong, "Ya Allah, coklat," trok ju coklat laju. Tinggai pajoh mantong. "Ya Allah, sie kaméng," trok sie kaméng. Tinggai pajoh sie kaméng. Watèe ka trok keunoe bumoe, han jeuet lagèe nyan. Sehingga Allah utus Jibril, "Jibril, nyoe ya Allah, kiban ya Allah." Treun siat Jibril, peurunoe Nabi Adam cara magun. Geujaklah malaikat Jibril jak peurunoe Nabi Adam cara magun. Geupeugah lé Jibril, "Hai Adam, nyoe lagèe nyoe cara magun manok. Lagèe nyoe cara magun sie iték," meusti meunan lah basa geutanyoe. "Kemudian lheueh magun, hai Adam, cara pajoh lagèe nyoe." Peurunoe. "Kemudian pakai bajèe lagèe nyoe, luweue bèk tuwoe lagèe nyoe," dan seterusnya. Diajarkan oleh malaikat Jibril. Kamah. Dudoe bak saboh uroe, meureununglah Nabi Adam, teuringat gobnyan desya watèe lam syurga. Dulah gobnyan tahe Nabi Adam. Hah? Hai ka meuplôh-plôh thôn lam dunia, tahe Nabi Adam. Peugah lé Nabi Adam, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Cukup that sulet udép di bumoe nyoe, ya Allah, lam syurga mangat, ya Allah, keusalahan lôn, lôn sabe lôn teuringat, neupeuamphon, ya Allah, desya lôn." Kah, mak. Watèe lagèe nyan, Nabi Adam berdoa, na saboh kalimat doa Nabi Adam. Nyoe meunyoe jeuet hafai-hafai. Nyoe doa Nabi Adam nyoe. Nyoe murni doa Nabi Adam. Kah, kiban doa Nabi Adam. "Ya Rabbi, as'aluka bihaqqi Muhammadin lamma ghafartali." Doa Nabi Adam. Peulai lôn keuneuk tanyong, na nyang aneh lam doa nyan? Na nyang aneh? Kalimat doa Nabi Adam nyoe, na nyang aneh? Ulang, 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 bah. Deungoe gak, bah. "Ya Rabbi, as'aluka bihaqqi Muhammadin lamma ghafartali." Pat nyang aneh? Hah? Muhammadin. Nyoe jamaah ulèe teungoh kalon tu, bèk neupeugah nyoe, pane na neupeugah nyan hadis palsu. Oh, nyoe ka hadis palsu nyoe. Cerita nyoe, nyoe gurèe-gurèe lôn na dari dayah nyoe. Gurèe-gurèe, teungku-teungku, neubuka kitab Al-Mustadrak jilid 2 karya Imam Al-Hakim. Buka halaman 200 sekian. Neubaca hadis nyoe. Hadisnya sahih isnad. Sahih isnad berarti dia hampir mendekati hadis sahih, mantong jeuet pakai. Kah, kah, mak. Na nyang aneh kan? Peue nyang aneh? Ulang-ulang. "Ya Rabbi, as'aluka bihaqqi Muhammadin lamma ghafartali." Nyang aneh nan Nabi Muhammad. Peue arti doa nyan, Teungku? "Ya Allah, as'aluka bihaqqi Muhammadin." Ya Allah, lôn lakèe bak Droen, ya Allah, dengan keberkahan Muhammad. "Lamma ghafartali," tatkala Droen neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, dengan keberkahan nan Muhammad. Geujaweueb lé Allah masa nyan. Ya, nyoe bahasa Allah nyan keupada Nabi Adam. Geujaweueb lé Allah kiban? "Ya Adam, kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu?" Hai Adam, dari pat droeneuh teupeue nyan Muhammad, sedangkan lôn gohlom lôn ciptakan Muhammad? Nyan Allah tanya, ya tentu Allah Maha Tahu. Kan? Ya kan? Baru curhat Nabi Adam. Nyoe curhat Nabi Adam nyoe. Mudah-mudahan teringat bahasa Nabi Adam. Ka, deungoe, deungoe, deungoe. Peue bahasa Nabi Adam? Allah tanyong, "Hai Adam, dari pat teupeue nan Muhammad, lôn gohlom ciptakan Muhammad?" Nyoe jawaban Nabi Adam. "Ya Allah, lamma khalaqtani biyadika." Ya Allah, ketika Engkau menciptakan aku dengan kekuasaan-Mu, "Wa nafakhta fiyya min ruhika," dan saat itulah Engkau kirimkan ruh-Mu ke dalam tubuhku. "Rafa'tu ra'si," aku mengangkat kepalaku, ya Allah. Udeb Nabi Adam ka na ruh. Ketika aku mengangkat kepalaku, ya Allah, "ra'aitu 'alal qawa'imil aras," aku melihat sekeliling ada tiang aras. Maktuban, tertulis pada tiang aras itu, ya Allah, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Apa kata Nabi Adam? "Alimtu, sejak itu aku tahu, ya Allah, lam tudif, tidak mungkin Kau sandingkan nama-Mu yang mulia itu dengan nama seseorang yang Kau cintai, yaitu Muhammad." Bayangkan mak ayah, bak tiang aras Allah na tulisan rayeuk, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Apa kata Nabi Adam? "Ya Allah, saat itulah aku tahu, kusimpan nama itu dalam hatiku. Suatu saat, kadangkala aku berbuat salah, mungkin dengan nama itulah aku bisa berwasilah kepada-Nya." Ternyata di dalam hati Nabi Adam ka na nan Nabi Muhammad. Luar biasa. Ureueng gohlom na, tapi nan ka na. Ya kan? Ya kan? Meunyoe tacerita kelebihan Nabi Muhammad, cukup that le kelebihan beliau. Apa jawaban Allah? "Sadaqta ya Adam." Kau benar, Adam. Kau benar. "Ud'uni bihaqqihi ya Adam." Kau berdoalah terus membawa nama Muhammad. "Laula Muhammadun ma khalaqtuka." Kalau bukan karena Muhammad, aku tak mau menciptakanmu. Masya Allah, subhanallah. Adam tak tercipta kalau tidak terciptanya Nabi Muhammad. Cukup that mulia Nabi Muhammad. Meunyoe hana mulia Nabi Muhammad, hana ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan Allah ngon malaikat bersalawat kepada Rasulullah. Allah ngon malaikat bersalawat kepada Rasul. Bayangkan mandum malaikat bersalawat kepada Rasulullah, di geutanyoe hana meusalawat. Naudzubillah min zalik. Ka mak? Ka mak? Na muphom maksud lôn cerita bunoe? Nabi Adam diampuni dosanya. Kenapa? Karena membawa nama Nabi Muhammad. Nyan singoh droeneuh meunan cit. Na hafai doa Nabi Adam bunoe. Singkat that doa Nabi Adam. Ulang, ulang, ulang. Meunyoe hafai, hafai. Ya Rabbi, as'aluka bihaqqi Muhammadin lamma ghafartali. Ya Allah, aku meminta kepada-Mu, ya Allah, dengan keberkahan Muhammad, lamma ghafartali, saat Engkau mengampuni dosa-dosaku. Nyang meunan cara, troklah sidroe ureueng jak pakai nan Muhammad, ya Allah, neubrilah kepada lôn Honda yang paling baru, ya Allah, dengan nan Nabi Muhammad. Tapreh-preh, tapreh-preh, hana trok-trok Honda. Nyan nyang salah Nabi Muhammad atau nyang doa nyang salah? Hai, karena na kejadian lagèe nyan. Ilôn lam saboh acara, tuwoe dipat, Ilôn peurunoe cara baca amai untuk peugadôh sakét pruet. Geuamaikan lé sidroe ureueng, hana gadôh sakét pruet. Meunoe lôn peurunoe, ha. Meunyoe droe sakét pruet, baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lôn peurunoe. Geuamaikan lé sidroe ureueng, dudoe laporan gobnyan, "Teungku, hana puléh-puléh peunyakét pruet lôn, Teungku, kiban cara?" Nyan salah doa apa salah lôn? Lôn jaweueb ju salah droe lah. Pakon? Na pajoh bu na. Hana. Ha, keu nyan beutôi lah. Ternyata kalau pajoh bu dong, makanya sakét pruet tapi-tapi. Ya kan? Ya kan? Ya. Kan kadang kan na ureueng curhat bak lôn kan. Na model ureueng curhat geutanyong, "Teungku, nyoe parah that nyoe," na ureueng tanyong meunoe. "Allah nyan maha adil atau kiban, Teungku? Ilôn sabe lôn lakée rezeki hana trok-trok." Nyan, balom rumpok kasus lagée nyan. Na ureueng jak peugah Allah hana adil. Man dudoe lôn tanyong, pakon meunan droeneuh tanyong? Meunoe Teungku, Allah kan maha kaya. Nyan peue arti 2 juta kan jok bak lôn bacut. Lakée péng bak Allah 2 juta. Nyan soe salah? Allah salah, peue doa nyang salah? Ya. Banyak terkadang orang berdoa tidak dikabulkan Allah. Pakon? Lagée nyoe meudoa, kiban dikabulkan? Kiban cara doa nyang beutôi? Ha, lagée nyoe. Ya kan? Lôn jameun watée lôn beuet ngon almarhum Abuya lôn tuan sendiri, Abuya Muhibudin. Abuya neupeurunoe kamoe cara berdoa kepada Allah beumeuadab. Bék lagée nyoe, miseu contoh ureueng teungku imum teungoh pimpin doa, di geutanyoe likot lagée nyoe. Oh, mak le that ék nyoe pun. Ha, meunan ni. Ureueng teungoh meudoa. Nyan kan, nyan model lagée nyoe lom. Ha, nyan lagée nyoe tu. Ha. Nyan payah com lom na wangi pun. Nyan hana adab. Maka ketika nyan kamoe geupeurunoe lé Abuya, geupeurunoe lé Abuya. Cara untuk berdoa kepada Allah beumeuadab pakai bajée. Nah, lagée nyoe bajée. Kemudian bék tuwoe seumayang sunnah taubat. Lheueh seumayang sunnah taubat, sujud. Lheueh sujud, barolah di geutanyoe kheun doa nyang geutanyoe meuheuet. Insya Allah, Allah kasih. Meunyoe hana kasih kiban, Allah tetap memberikan doa. Cuman le macam. Meunoe, kadang-kadang Allah kabulkan doa, hana bak doa geutanyoe Allah jok, tapi dosa geutanyoe diampuni Allah. Nyan panyang cerita nyan bab doa. Meunyoe meunan hai mak, ayah yang dirahmati oleh Allah. Nyan doa Nabi Adam alaihissalam. Kah. Nyan bék tuwoe doa Nabi Adam meunoe, "Ya Rabbi, as'aluka bihaqqi Muhammadin lamma ghafartali." Ya Allah, aku minta kepadamu dengan hak Nabi Muhammad ketika Engkau mengampuni dosaku. Itu doa Nabi Adam alaihissalam. Maka jamaah dirahmati Allah, lôn cok kesimpulan dari dua boh kisah tentang orang yang mengalami kelebihan nama Muhammad. Mak, cukup that hayeue Nabi geutanyoe. Nan mantong, nan mantong, nan gohlom ureueng. Nan mantong, nan Nabi Muhammad bisa membawa syafaat pada geutanyoe, apalagi orangnya. Muphom maksud lôn, mak? Muphom? Nan Nabi mantong, nan Nabi, Nabi hana. Hai Nabi hana lé, ka treb hana lé bak masa tanyoe. Tapi nan Nabi mantong bisa membawa kepada kita berkah dan keselamatan hidup di dunia dan akhirat. Mana contoh? Geujak malaikat Jibril alaihi salam, "Man shalla alaika min ummatika," hai Muhammad, meunyoe na umat droeneuh neuseulaweuet pada droeneuh, sineuk seulaweuet, hai Muhammad, Allah jok lhée boh hadiah. Pertama, rafa'a lahu asyara darajat, Allah naikkan 10 derajat. Yang kedua, kataba lahu asyara hasanat, Allah berikan 10 kebaikan. Yang terakhir, wa mahat anhu asyara sayiat, Allah hapuskan 10 keburukan. Nyan sineuk pahala geutanyoe kheun seulaweuet kepada Rasulullah. Ka, peugah kesimpulan, meunyoe meunan mak ayah, bék tuwoe-tuwoe di geutanyoe sabe tapeugét maulud. Meunyoe jeuet, bék sithon sigoe, kadang lam sithon dua goe tapeugét. Bék lagée nyan rupa jeuet cit, kadang tanyoe tapeugét majlis. Jameun lôn teuingat that masa ubeut-ubeut lôn jameun. Tiep uroe Jumat sabe na aneuk muda baca Dalail Khairat, kan? Nyan kan? Nyan bahagian dari tanyoe kheun seulaweuet. Mantong na? Ya? Mantong na? Hana lé, aneuk muda ka lé habéh, warong kopi, chip inan, judi inan, domino, peue lom inan. Mobile Legend peue lom. Habéh, hana lé. Jameun watèe lôn buet-buet, jameun teuingat that nyan. Watèe di Labu Haji, nyang Labu Haji nyan keutat that dalail khairat. Malam Jumat dari poh 8 trok poh 12. Inan kupi, inan risol, sama lagèe di masjid mengaji. Cuman takalon jinoe ka hana lé, bacut-bacut gadôh, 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 gadôh. Ka habéh mandum keudeh lam warong kupi. Hana lé. Maka lôn sarankan, mak, meunyoe droen meuheuet seulamat, meunyoe droen meuheuet meurumpok beureukat Nabi, beukayém-kayém baca seulaweuet keupada Rasulullah. Kiban baca seulaweuet? Dalam kitab Sawi, sahabat tanya, "Kaifa nusalli alaika ya Rasulullah?" Bagaimana cara kami bersalawat kepadamu ya Rasulullah? Nabi jawab, "Qulu Allahumma salli ala Muhammad." Geupeurunoe lé Nabi, "Kalau kamu ingin bersalawat kepadaku, bacalah Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allah." Beuna kan? Cuman tamah bacut teuk, beumadab tanyoe bak Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya? Asma binti Abu Bakar, soe nyan Asma binti Abu Bakar? Kakak kandung Aisyah. Aisyah beda mak, Asma beda mak, sama ayah, Abu Bakar. Nyan Asma mak na teupeu lé droeneuh. Meunyoe ka trok uroe Jumat, 80 goe kheun seulaweuet. Padahai hana wajéb Jumat ureueng inong, tapi 80 goe kheun seulaweuet. Umar bin Khattab, nyan nyoe doa Umar bin Khattab. Na hafai, meunyoe na hafai, na hafai. Bunoe doa Nabi Adam. Nyoe doa Umar bin Khattab. Hadis riwayat Imam Bukhari. Neubaca. Nyoe bunoe. Kiban doa Umar bin Khattab. Allahumma inna kunna natawassalu ilaika bihaqqi nabiyyina fatasqina. Nyan doa Umar bin Khattab. Na hafai? Umar panyang dan hana hafai. Hana pusing hana hafai. Lôn ulang sigoe teuk. Allahumma inna kunna natawassalu ilaika bihaqqi nabiyyina fatasqina. Ya Allah, dulu kami pernah meminta kepadamu dengan wasilah Nabi kami, Nabi Muhammad. Saat itu kami minta hujan, fatasqina, lalu kau turunkan hujan. Nyan doa Umar bin Khattab. Umar bin Khattab meunyoe peureulèe doa, teutap deumi nan Nabi Muhammad. Bahkan dalam kitab I'anatut Talibin jilid sa, di dalam na geutuléh inan, peue peugah lé Umar bin Khattab, "Innad du'aa mauqufun bainas sama'i wal ard hatta yusalli 'alan nabi." Kata Umar bin Khattab, doa nyang geutanyoe lakèe bak Allah, nyan Allah deungoe mah. Tapi derajat doa geutanyoe nyan na di antara langèt dan bumoe. Hatta yusalli 'ala nabi, sampai kamu bersalawat kepada Nabi. Kiban cara berdoa kepada Allah? Pujoe Allah, asoe doa, baru kheun seulaweuet. Nyan doa. Nyan doa daripada Umar bin Khattab. Kah, meunyoe meunan, bèk tuwoe-tuwoe baca seulaweuet kepada Rasulullah. Kiban cara baca, Teungku? Meunyoe jeuet baca 10 goe lheueh suboh, 10 goe lheueh asa. Nyan lôn ijazahkan pada droeneuh amalan nyang geujok oleh gurèe lôn jameun, nyoe amalan nyoe dari Ratib Al-Haddad. Habib Al-Haddad. Ha. Jameun lôn trép lôn beuet di Jawa. Nyoe peureulèe lôn jelaskan lé bacut. Le that lôn tanyong nyan kuabi pat jak beuet. Ya kan? Na peugah lom, paléng na hana jak beuet kuliah mantong. Ya kan? Dipat jak beuet. Lôn tuan, lôn jelaskan bacut lé, bèk entu meunoe, jamaah online le nyang tanyong cit. Lôn tuan dari ubeut-ubeut nyan, dari ubeut-ubeut, dari cèk-cèk nyan, ka lôn jak beuet Labu Haji. Ha, gurèe-gurèe lôn teumasok na dari Aceh Utara. Gurèe-gurèe ubeut. Lheueh nyan thôn 99, lôn beurangkat keudeh u Jawa. Lôn beurangkat u Jawa karena sebab almarhum Abuya Muhibbuddin mendapat perintah dari presiden menjadi salah sidroe anggota DPR RI. Dan masa nyan gobnyan juga menjadi penasihat Presiden Soeharto. Maka kamoe jak keudeh. Ka lôn tamong lah bak dayah uroe nyan. Dayah sahabat Abuya Muhibudin, nan gobnyan Kiai Haji Ahmad Syaikhu. Ha, meunyoe na neukalon-kalon bak Google, neubuka bak Google. Kiai Haji Ahmad Syaikhu. Nyan ngon Abuya, sahabat almarhum Abuya di Jawa. Nyan lheueh seumayang suboh dua sabe duek nan, sabe olahraga dua. Nyan pakai luweue training, Abuya Muhibudin pakai luweue training, Kiai Haji Ahmad Syaikhu meunan cit. Nyan olahraga duek plueng-plueng. Nyan sahabat jameun. Sehingga mungkin kana cok beurkah ulôn tuan, lôn beuet lah inan. Man beurkah ulama kamoe, pimpinan kamoe, beliau kayém meurumpok Rasulullah dalam lumpoe. Jadi, pimpinan kamoe nyoe, Kiai Haji Ahmad Syaikhu, terakhir bak thon sikureueng sekian ka tuwoe lôn tuan, beliau terakhir meurumpok ngon Rasulullah dalam lumpoe. Dalam lumpoe Kiai Haji Ahmad Syaikhu, Nabi Muhammad teungoh mé seujadah. Maka geujoklah seujadah nyan bak Kiai Haji Ahmad Syaikhu untuk pimpin imam. Kiai Haji Ahmad Syaikhu pimpin imam seumayang. Rasulullah jadi makmum. Geutulak lé Kiai Haji Ahmad Syaikhu, "Bék, bék. Droeneuh ya Rasulullah, pane mungkin man lôn jeuet keu imam, hanjeuet." Maka nyan meulumpoe daripada Kiai Haji Ahmad Syaikhu. Lheueh woe dari idéh, lôn woe keunoe u Aceh, lôn tamong lah lam ateueh siat. Hana lôn tamong meunan, lôn ulang-ulang kitab inan, di lam ateueh sithon teungoh na lah. Nah, lheueh nibak nyan mak, barulah lôn ikot almarhum Abuya, di pat na Abuya lôn tuan, lôn ikot lah masa nyan. Nyang keunan riwayat beuet lôn tuan, nyan bék ulang-ulang lé tu, bak jameun ulée le that nyan tanyong. Wah, jak beuet boh ibi, nyan jak beuet nyan. Jelaskan bacut. Ka mak kan? Ka, ka. Lôn jok amalan, Ratib Al-Haddad nyang lôn cok dari Jawa, dari gurée lôn tuan. Baca seulaweuet lheueh suboh 10 goe, lheueh seumayang asa 10 goe. Pakon 10 goe suboh, 10 goe asa? Karena dalam kitab disebut, malaikat, malaikat malam nyan akan tron keunoe watée suboh. Dan watée suboh nyan geujak malaikat untuk watée malam lom, meutuka lagée shift. Maka alangkah leubeh indah jih takheun seulaweuet 10 goe suboh, 10 goe bak watée asa. Nyang keuneuk lôn peugah kon nyan, beukayém-kayém lah baca seulaweuet kepada Rasulullah. Mudah-mudahan meunyoe geutanyoe sabe tabaca seulaweuet, insya Allah singoh meurumpok ngon Rasulullah. Ka jeuet teukeunai lé mak kan? Ya, kan? Cuman Teungku panitia, peue tamulai laju, peue na cuman. Nyoe kana nyoe, sebahagian nyoe. Ha, nyoe, nyoe, habis. Na lain. Ha?